Dillai Police Station angkang Diphu Dillai lapen Sarihajan Road Hidipi pen Lakhijan adak malom kedamtang ningkan isi malom pen chek abeha keklem atum Diphu Dillai Sarihajan atovarpi ariri chek kepangsom hup lapen ajo nerlo keho kethap asai keklem ajok tovar kacheleng atum kesung lapen kaphere meme alam longpon. Kedamtang ningkan isi malom aphrang pen Phri-ang adong pen Hidipi malom tovar ariri chek kepangsom apot keho lapen kethap asai keklemkledetji aphansi rat lapen cheroktok arat atum sodak pen choningri ponlo. Athe non pen jongsi chek abeha keklem atum matha parsikse pulote mothe dung alam kenang dokok aphi abangke komatlo adai kache-enpo pusi ningje rintilo. Athe non hejong Lakhijan along ta lahai tovar kachingkin pen ajoksi accident pen inut abangphu apran setame dam nanglo. Lasi Bokajan Eastern Forest Range angkang along chek abeha keklem atum Diphu Dillai Sarihajan kacheleng atovarpi ariri chek kepangsom hup pen kaike kedam kevang kasiksak aphan khangdunra tovar kepachingkin ponpedetji aphansi Bokajan ACF Pranab Terang aphan sodak pen choningri ponthu. Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Borjan ahavar Hidipi alongsi dolo. Ladak nelitum nangkarjap pen nanglitum aphan kethanji mate kepachiniji jasemet alam ke lapu henlo je kedamtang ningkan isi aphrang malom pen labangso ahavar Hidipi lapen Maisokiling lapen Hanserong lapuson adim along la chek bepak abeha keklem atum jasemet tovar akung along alangtum ajo anerlo lapusonsi pangsompo lapen ladaksi kadokave karthang lapuson asaisi klembom. Lasi nelitum pen kipudamji alam ke lahenlo je jasemet lapuson keklempon abangke beha bepar aphan itum kekhang nang kali. Tebon sitame ladak ali sitame non camera person aphan paklang aphan choningrilo. La kethe-o atovar ke kali. Atovar sitame la humni atruck sitame kachepege aphan sitame kepasik mane kesung krung do son do mane panglen thun nai. Lapuson adimsi ako puthot la halahai nanglitum theklongpo la camera along la tovar akung kung masi lason truck kepasang lapen dak gari motor kedam kevang aphan ko-an kaphere meme lapusonsi angring nangdolo. Bangso along Forest, Police lapen Diphu DTO asaikam atum penta lang charidun nangji. Lapen police asaikam atum penta langdun nangji. Athe tovar pidai sap chek kepangsom hup ke kedam kevang atum aphan kasiksak dokok binonglo puta cheroktok arat atum pen ningjepon. Nangtum, nanglitum non theklongpo, nelitum camera person aphan paklangji aphansi choningrilo, lahenlo. Lake tovar pen jasemet lake meter isi bak si do, tovar akung masi kibuilo, la aphrang ke truck lo, loading po non dak labour vanglote dak non thapo. Lasi ko-an kaphere meme lone, dak humni truck sitame kachepege aphan ke kesung krung adim atovar si bihek alongsi ako lapuson tovar akung amatsi lapuson kadokave kepangsom lapen kebi kebui lapusonsi dak kadokave ajo anerlo sitame lapusonsi klemdamlo. Lasi ladak labang ke isi kaphere meme lapen bhari risk lo, monit sitame ahut dak pen dak accident lote dak ke apran kedam lapusonsi pen damjui tahai lapuson angring lo lasi. Lasi nelitum pen kipuji abang ke lahenlo, dak Dillai police sitame do, lapen anpar sitame Bokajan police sitame do, lahai atum alanglitum tame thang arpu pen kam cheklem asonte mesenji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.